Salude a totus, deu so Monica Lampis e seu operadora de sa lingua sarda. Oi seus a in Biddanoa de Forru po su laboratoriu de sardu a pitzus de su Printzipeddu. Est importanti meda su traballu chi eus fatu oi cun is pipius de Biddanoa de Forru, ma est importanti puru cussu chi fadeus dogna dì me is scolas. Imparai su sardu a is pipius est fondamentali po no pedri sa lingua nosta e s'identidadi cosa nosta. Deu cumenti operadora e cumenti a maista de sardu traballu me is scolas de s'infantzia e me is scolas elementaris e puru in cussas segundarias de primu gradu po no fai scaresci su connotu cosa nosta e sa lingua nosta. Is pipius arricint cun prexu meda su sardu me in sa scola e totu is pipius ponint grandi impinnu in custu laboratoriu e me is cursus de sardu. Is arresultaus funt mannus meda Seu cuntenta meda de custu traballu e speru chi sa Regioni, sa Provincia e totu is chi pertocant sa lingua sarda potzant sighiri s'impinnu mantènniu fintzas a oi. Est a nai custu de no pedri sa lingua nosta e de sighiri in custa lìnia de avaloramentu de su sardu.